wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi ja'alan nasa min turab, wa ja'alal malaika minan nur, wa ja'alal jannah min marijin min nar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khairal hadyi hadyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Faqad qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khair fitnah, wa ilaina turja'un. Yang terhormat para pemegang pemerintahan setempat, Pak Imam beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidikan, tokoh perempuan, hadirin wal hadirat, rahimani wa rahimakumullah. Sukkuruki nakimammuji ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Ia Karaeng tunggala' akkale-kale, taniaka rapanna, tanibuntuluka sanjuluna. Ia kuasa appare', kuasa ammoli', kuasa appadongko', na Ia tonja kuasa lamassing angngalle ngasengki. Bertambah kesyukuran kita, kita tercipta sebagai manusia yang menurut Al-Quran, kita diciptakan fi ahsani taqwim. Ahsan itu superlatif, paling baik. Ya, wa khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan sungguh Kami telah menciptakan manusia dengan sebaik-baik bentuk. Jadi, tenamo bajikangang bentukna na rupa taua. Ya, karena hasan tadi yang adjektif sudah menjadi ahsan, sudah superlatif. Jadi, katte minang gammara', minang ga'ga, tena bate pare'na Allata'ala ga'gangang na rupa taua. Iya. Nisareki ka'muru sitaba-taba, tena lompo dudu, tena tonna ca'di dudu. Bajiki pole ka dalle' naungi, tena dalle' nai'. Ka ni'gappa dalle' nai' na bosi-bosi, antamai je'neka. Iya. Dalle' naungi lagi na lomo-lomo bersin-bersin. Iya. Mataya untuk jarak dekat, jarak jauh, dekat, tenaja naniputaraki. Tenaja. Otomatis. Ya, langsung bisa membedakan yang mana istri, yang mana sekretaris. Iya. Telinga, baji' tongi pallangngerenna. Baji'ki, tenaja nanistelki. Attaliponna langsung bisa membedakan yang mana suara istri, yang mana suara mantan. Tenaja naniputaraki. Otomatis, iya. Otomatis, iya. Pergerakan tubuh, nia' bate pare'na Allata'ala, takkulle jappa mae ri dallekang, jappa mae ri sa'ri, kamma sikuyu. Iya. Nia' tong tena kulle maju, tuli mammunduru'na. Kamma apa katte? Gogo. Apa anjo bahasa Indonesiana gogo? Undur-undur. Iya. Nia' tuli makkadangkanna. Nia' tuli mannussu'na. Nia', iya, gallang-gallang ularaka kan nussuki. Iya. Nia' todonga takkulle jappa palang-palang, lumpa'-lumpaki. Iya, kammaya tingkoro'. Iya, na nia' unja ana'-ana' pare boto-boto, nakana, "Ngapa anjo tingkoro' kana lumpa'-lumpa'?" Na nakatena koplenna. Iya. Na ikatte tenaja koplenta, na tenaki lumpa'-lumpa'. Dari gerakan parsial ini kita kaffa. Holistik ada di kita. Eroki ammenteng akkulle, eroki akkadangkang akkulle, eroki annussu akkulle, eroki allolo akkulle, eroki a'lamba akkulle. Gassing dalam 24 jam, kijama ngaseng injo. Iya, berarti, iya, ahsan. Ikatte mantodonga minang baji'. Di malam pertama ini, saya kasih judul ceramah supaya tidak terlalu luas. Saya beri judul Surga. Iya, surga. Jannah. Iya. Apalagi raudah, bustan. Iya, itu surga. Iya. Ngapa na surga nibahas? Ka punna kucini'-cini' kena sepertinya calon penghuni surga semua. Iya. Gimana ibu-ibu? Mau jaki masuk surga? Mau. Ngapa na duduk kamu? Mau masuk surga? Ah, begitu. Iya. Bapak-bapak sini kutana. Mau masuk surga? Mau. Berarti waras ngaseng jaki. Iya, saya sendiri mau masuk surga. Karena pernah guru TK nakuta'nangi siswana, "Nanda sekalian, coba angkat tangan yang mau masuk surga." Angkat tangan semuanya, kecuali satu orang. Ilang nase gurunna. Maka ana'-ana' ngapa nih? Natea antama ri suruga. Maka mendekatlah sang guru. Akkuta'nangi ri anjo siswana, anjo muridna, "Nak, ini teman-temanta semua mau masuk surga. Angkat tangan semua. Angngapai katte natenaki angkat tangan?" Nakana, "Anu, Bu Guru, nabilang bapakku kalau besar saya masuk tentara." Iya. Kamana tentara? Antama tonji ri suruga. Polisi, tama tonji ri suruga. Guru, semuanya ingin masuk surga. Apalagi almarhum ini saya dengar adalah pendidik, punya amal jariah yang tidak sedikit. Iya. Lompoi modala'na nikatte almarhum ri allo ri bokonna Allata'ala. Guru. Iya. Nampa anjo gurua katte jai jama-jamanna. Iya, jai jama-jamanna. Anjo gurua kadang dia mengambil profesi detektif. Punna nia' ana'-ana' tappela' bo'bo'na, tappela' doe'na. Iya. Kadang kamma tongi pakatua, baby sister. Na guru kelas se're, guru TK, ta'mia ana'na. Iya. Kadang mengambil profesi, janjo katte giling profesi injo najama injo kodonga gurua. Iya. Salah teai injo nakana apa injo jama-jamanna, nakana guru, nampa ngajaraki podinga. Ka guru minjo ngajara. Iya. Jadi, guru di satu sisi kadang menjadi seorang kakak, kadang menjadi seorang teman, kadang menjadi seorang orang tua, iya, terhadap, iya, siswanya. Iya, jari iaminne katte gurua, iya, betul-betul pekerjaan yang dituntut, iya, di satu sisi profesional dalam sebagai muallim, pentransfer ilmu, sebagai muaddib, pembangun adab, ya, sebagai mudarris yang menyampaikan ad-dars, ya, pelajaran. Kan ada yang mengatakan, orang yang pertama menulis itu Nabi Idris. Orang pertama menulis. Maka untuk mengabadikan namanya Idris, pelajaran namanya dars. Guru mudarris. Sekolah madrasah. Iya, sekolah madrasah untuk mengenang orang yang pertama menulis, yaitu Nabi Idris. Iya. Kalau ada ikhtilaf tentangnya, tidak apa-apa. Dalam furu' memungkinkan adanya perbedaan pendapat. Ya, dan kalau ada perbedaan pendapat, haruski mendengar dengan baik, memperhatikan, jangan cepat menyalahkan yang lain, mengambillah pendapat yang bisa rujuk pada Quran dan Sunnah. "Wa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ilallah war rasul." Karena kepala dengan kepala bisa berbeda, tetapi ketika sama-sama merujuk pada sumber aslinya, biasa gapnya semakin bisa didekatkan. Iya. Mencoba berdialog, memahami pendapat yang berbeda juga bagian daripada tasamuh. Iya. Kemae ka gassing suami istri lagi na'gea. Iya, suami istri. Nia' injo anekdot, 5 taungi suami istri tidak hamil. Ya, nakke sebenarnya na, nakke 3 taung tena tong panakku. Iya. Sangkamma ajiku. Iya, sallo berjuang. Iya, sallo. Iya. Jadi, rupa-rupa injo nia' tommo anu injo batena kuta'nang ri nakke. Nakana, "Angngapa tompi nania' cucu?" Injo alusu'na. "Angngapa tompi nania' kamanakang?" Alusu'na. Engka nia' tong tera-tera sassike'deki. Nakana, "Gassing antu kau ladara jo deppanaike." Iya, ini. Tera-tera sassike'deki. Iya, jadi saya 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, belum. Belum. Dan selama itu, punna gappa mantang 2 bulang, sanna' rannuta. Nipauammi matoanga sari'battang. Bulan ketiga, haid lagi. Aduh, kenapa begini? Ah, ini anekdot, 5 taungi, terlambat 2 bulan. Sepakaki suami istri, takkala teki ruppa poi deh. Iya, teki ruppa poi. Iya. Nakana, "Oke." Iya ngapa na nia' petugas PLN battu. A'lampai bura'nena, nakana, "Bu, ibu sudah terlambat 2 bulan." Nakana, "Ngapa nasi?" Iya, sudah telat. "Ibu sudah telat 2 bulan." Nakana, "Ngapa nasi?" Nah, gassingka bura'nengku nempau-paui. Nale'ba'mo taua sepakat. Iya. Larroi, atunggu balla'na. Motere' kodong tonna PLN. Battu bura'nenna. "Assalamualaikum." Nakana, "Assalamualaikum apa?" Iya. Nakana, "Ngapa tu natena panemmempo?" Nanisorangki. Nakana, "Le'ba' maki' anne sepaka'." Angkana dirahasiakan dulu. Iya. Angngapa nanasseng taunna PLN? Nakulle katte ampauang. Takorong, namae ri PLN. Iya. Maeng joeng nakana, "Oi, angngapa nanuasseng kana ri balla' sudah telat 2 bulan?" Nakana, "Ada catatannya, Pak." Nakana, "Angngapa na catatanna?" "Hapus kinjo." Nakana, "Hapus kinjo catatanna." Nakana, "Ih, punna ero' jaki' a'bayara', nihapuski." Nakana, "Ih, teaja' bayara'." Jari punna tena kubayara', nakana, "Terpaksa saya putusin miliknya Bapak." Iya. Bila, ini percakapan yang memiliki dimensi yang lain. Anjo pagae PLN-a kodong, rekeninna 2 bulang telat, ya. Iya, haidnya yang telat. Jadi, mereka saling bicara tanpa ingin melihat sudut pandang yang lain. Iya, sudut pandang yang lain. Iya. Kemudian saya kembali ke jannah. Jannah itu bisa berarti tertutupi. Tertutupi. Iya. Kan orang Arab itu padang pasir. Itu biaya di sana untuk satu pohon saja puluhan juta, bisa ratusan juta. Itu di sana. Orang kalau digembirakan dengan kebun, luar biasa. Luar biasa. Ya. Jadi jannah itu tertutupi. Ya. Kadang dinisbatkan pada kebun-kebun karena ada as-samarah, ada sungai, iya, ada sungai. Iya. Dan surga bertingkat-tingkat. Iya. Lalu dalam satu hadis ada datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah," dia bertanya, "amalan apa yang paling ringan yang kalau saya masuk surga, saya masuk surga tidak apa-apa, surga yang paling bawah. Iya. Yang penting ringan juga." Iya. Nabi menjawab, "Cukup laksanakan yang wajib." Iya. Saya kira pikiran orang ini lebih baik daripada pikiran yang mengatakan, "Nakana passang ma' nakke antama ri neraka. Yang penting kotana." Iya. Nassibuntuluka artis kae lalang. Pernyataan ini tidak tepat. Pertama, belum tentu artis antama ri neraka. Iya. Boleh jadi ada artis masuk neraka, ada artis masuk surga. Iya. Yang kedua, mana poe artis punna antama ri neraka, tenamo nacantik. Kallolona ni blender. La yamutu fiha wa la yahya. Iya. Jari kamma toi pelleng karatonga. Nibakke cini' pelleng karatong. Nalappai oto. Kamma karattasa' tipisi'na. Jari layang kamma nale'ba' nalappa oto. Nituiki ri aganna, tallasaki motere'. Jari pelleng karatonga na tong gambarang neraka, le'ba'-le'ba' mate. Tallasaki. Le'ba'-le'ba' mate, tallasaki. Ya, jadi kira-kira lakamma tong injo pelleng karatonga. Iya. Jadi Nabi menjawab, "Cukup engkau melakukan yang wajib saja." Jari injo rokeng bentama ri suruga, nakana passami paling rawa, apa amalang paling ringan? Berarti injo nagaukang punna sambayang ia, lohoro, asara, mangngaribi, isa, subuh, tena nangngalle tahiyatul masjid, tena nangngalle qabliyah, tena nangngalle ba'diyah, tena. Padahal dalam hadis, ya, qudsi, itu Allah berfirman di akhirat, "Periksa salatnya. Kalau salatnya baik, baik seluruhnya. Tapi kalau salat wajibnya ada kekurangan," nah, Allah berfirman kepada malaikat, "Periksa amalan sunnatnya untuk menutupi kekurangan-kekurangan pada salat wajibnya." Iya, jadi kita ini kalau perlu, iya anjo ro paling irateni temba. Punna paeng keberhasilanna 50%, berarti surga nomor tallu irate, tallu irawa, berarti appa'. Kan Bung Karno pernah berkata, "Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Kalaupun engkau terjatuh, kamu akan terdampar di antara bintang-bintang yang tinggi." Ya. Sudah jatuh, masih tinggi pula. Iya. Pebisnis berkata, "Berusaha dan berdoa supaya bisa beralih dari mensyukuri apa yang ada menjadi mensyukuri Alphard yang ada." Jari punna Alphard nitemba, keberhasilannya 50% kan rasa maki Fortuner. Keberhasilannya 30% anrasa maki Rush. Keberhasilannya 15% anrasa maki Xenia. Keberhasilannya 10%, oto second niballi. Iya. Jadi kalau bisa, optimis dulu. Optimis dulu. Iya. Itu di surga. Tidak ada orang yang tua. Ada orang mendekat kepada Nabi. Mungkin salah pengertian. Jari tena katte tau toa ri suruga. Iya. Proteski tau toaya, jari nikatte kemaeki. Iya. Ikatte na 90 taung, almarhum ini 78 tahun. Ya. Insya Allah antama ri suruga kembali, ya, salasun wa salasuna, ya. Ada hadits yang mengatakan 30 sampai 40, ada hadits mengatakan 30, 31, 32, 33. Itulah usia penghuni surga. Iya. Punna kakandaku siapami usiata? 60 tahun. Beliau masuk surga 30 tahun. Iya. Angngapa anjo na tena tau toa antama ri suruga? Bayangkan katte. Penghuni surga dikasih 20 bidadari. Nampa 85 taung umuru'na. Annenremmi. Nampa 20 bidadarina. Nampai perua bidadari nareso na pinsang. Pinsang. Tidak ada rasa cemburu. Gassing-gassing cemburu ibu-ibu. Karena jari injo bura'nengku sallang 20 bidadari. Itu suami istri yang masuk surga. Istrinya itu menjadi ratu. Kecantikannya berlipat-lipat kali daripada bidadari itu. Iya. Tenamo rasa cemburu. Tenamo kipammopporanga BAB, BAK. Tenamo tarattu. Anne ri linoa jai canting ka sana botto'na attu'na. Iya, bahkan nia' anjo ri video. Iya. Eroki motere' benenna. Ka injo bura'nena punna tinro, lappo-lappoki attu'na. Nah, kembalikan saya kepada orang tua saya. Maja' nudattuli rinni nuattuki. Iya. Kenapa di surga ada sungai susu, sungai madu? Iya. Kenapa di bumi tidak ada? Karena kan di sini masih ada wal ghaid, al bauli, orang masih berak, kencing. Iya, je'ne' biasa lagi na tercemar. Iya. Anjo ri allo ri boko, tenamo tu tarattu, tenamo tu ta'mia, kipammopporanga tenamo tu jambang. Iya, angnganre mami taua, angnginung mami. Iya, jadi amang injo sungai susua, ka tena tu ta'mia. Iya. Amang injo sungai madua. Iya. Ada as-samarat, ada buah-buahan. 100 tahun, cammomi, setengah stroke, nierangang canggoreng. Takkulle nakokko. Makanya penghuni surga itu, ya, ada yang mengatakan 30 sampai 40, ada hadits yang mengatakan, ya, 30, 31, 32, 33. Menurut hadits Bukhari Muslim, tinggi penghuni surga itu 60 kaki. Iya. Itulah surati Adam. Itulah gambaran Adam. Kurang lebih 27 sampai 30 meter. 27 sampai 30 meter. Iya, jadi ibu-ibu yang pendek di dunia sabar. Nanti di surga tinggi ki. Tinggi ki. Iya. Bapak-bapak yang pendek di dunia sabar. Nanti di surga kita akan menjadi tinggi. Iya. Temaki jo jadulu malli injo sandala a'dindinga. Iya, jari tuli ma'dinding najappa mange-mange. Upa' tassulegena, irateangi battanna. Iya, jadi sabar. Masuk surga, ibu-ibu yang pendek, bapak-bapak yang pendek, itu akan menjadi tinggi. Iya, akan menjadi tinggi. Iya. Itu kondisi di surga dengan neraka. Itu di surga saling mendoakan. Ya. Assalamu alaik, salaman alaik. Ya. Anjo ri neraka situntu-tuntuki. Nia' beru antama', nakana gara-gara iaminne. Tambaya, tambaya. Antamaka ri neraka gara-gara ianne. Jari tambai. Jari, itu bedanya. Jari nuna nia' grup nakke situntu-tuntu toa biasa sulu, karena ngapa na nia' memang neraka anne rinni. Mingka nia' grup WA na saling mendoakan, nampai bari'basa', "Assalamualaikum, semoga selalu," ih, nakamma toi kondisi surga anne. Iya. Ka nia' grup naseng situntu-tuntu kanjorenga, bukan ini. Ka tenapa nimate nanibuntulu' mo neraka anne. Iya, makanya ada akhlak dalam bermedia sosial, apalagi di dalam grup. Gassingka gara-gara postinganta najantungang taua. Gara-gara postinganta nanai' taua tensina. Tenaja kunjungang BPK-na kikana nia'. Tenaja kunjungang, iya, KPK-na kikana nia'. Takkijang-kijangi taua. Iya. Tau toa kamma pasari'battangku mala'birika ngaseng niaka hadir. Lalu suatu hari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkumpul dengan sahabat, lalu menceritakan percakapan Nabi Musa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yang menceritakan orang yang terakhir masuk surga. Ibu-ibu, mauki jadi orang terakhir masuk surga? Maka apa jawabannya kira-kira? Iya. Bilangnya dulu. Ibu-ibu, mauki terakhir masuk surga? Iya. Ya, ada jawaban yang penting masuk surga. Iya. Ada jawaban lain? Kompaki rombeng, nakunilai kana kira tinggi kekompakan anrinni bapak-bapak kan, ibu-ibu kan. Ibu-ibu mau masuk surga? Mau. Alhamdulillah. Kamma antu jawab ka 45%. Aku cini' memang bapak-bapak, nggak kira jai antama ri suruga. Bapak-bapak, mau masuk surga? Mau. Katanya pertanyaanna dia. Bapak-bapak mau menjadi orang yang terakhir masuk surga? Mari tau milingu, na kanapa minne jawabanna? Ya, punna kana mau, lomo-lomoji. Mau. Mingka punna nikana mauki terakhir masuk surga, ah, iya minne pikkiri. Orang yang masuk surga itu ittifaq ulama khalidina fiha. Orang yang masuk surga, ulama sepakat sudah kekal di dalamnya. Orang masuk neraka ada ikhtilaf. Sebagian mengatakan kekal, amal baiknya sudah ditimbang dengan ini, nibetai. Sebagian mengatakan, ya, man kana fi qalbi, ya, siapa yang di dalam hatinya ada iman sebiji zarrah, maka dia akan menjadi penghuni surga. Kelompok kedua mengatakan, kadang Allah setelah menyebut neraka ada sambungannya khalidina fiha. Ada tidak ada sambungannya, hanya masuk neraka. Tidak dikunci dengan khalidina fiha. Ya. Jadi pendapat yang lebih teliti, misalnya dalam Al-Quran, musyrikina, orang kafir, ya, masuk neraka, khalidina fiha. Berarti yang dua ini, itu sudah qat'i. Sharih, bukan kinayah. Ya, bahwa dia masuk neraka dan kekal. Tetapi ada juga masuk neraka, tidak diikuti dengan khalidina fiha. Dicoba di-combine dengan dalil lain, karena tariqul jam'i wat taufiq itu muqaddamun. Ya. Al-jam'u bainad dalilain al-aula. Menjam'i dua dalil itu lebih tinggi daripada mengambil salah satunya saja. Ya. Jadi sebelum tariqut tarjih, maka jalan ketika terkesan ada ta'arud, maka jalan yang diambil adalah jam'i wat taufiq. Bagaimana dirukunkan? Jadi, di hadits lain digambarkan, ada satu penghuni neraka, kalau dia keluar, menangislah seluruh penghuni neraka, karena dia adalah penghuni surga yang terakhir. Iya. Berarti nasseng tongi injo penghuni neraka. Iya. Ciri-cirinya orang itu akan meninggalkan neraka menuju surga dalam keadaan merangkak. Akkadangkangi. Berarti sebelumna anjo nia' a'jappai, nia' lari. Iami na paling pacceng. Akkadangkangi, akkadangkangi. Iya. Punna ia monne lesso, ya, dari neraka ke surga, angngarru' ngasemmi bonena neraka. Tenamo. Iya, kala'busang. Kala'busang. Iya. Astagfirullah. Iya, punna bahasa Mangkasara'na kira-kira ratianni me poe buagang palidi. Iya. Lalu hadis tadi Nabi bercerita tentang percakapan Musa, orang yang terakhir masuk surga itu bertanya kepada Allah, "Surga sudah penuh, sudah ada yang punya. Iya. Di mana saya?" Iya. Berarti kamma tonjo kira-kira punna pendaftaran SMA. Tu lewat jendela mami. Nipantamai ulunna ri tontongang, nipangalleang layuang, nitu'du pajana, jari ta'buccu tongi antama. Lewat jendela. Battu antama pasti naciniki tongi. Kemae kadera kosong? Mate. Rassi. Kemae kadera kosong? Jari toko jako naciniki injo tu terakhir ka. Kemae kosong? Tentu kuta'nangi ri gurua. Kuta'nangi ri kapala sikolaya, "Kemae nakke pammempoangku?" Lalu Allah berkata, "Maukah," ini kepada penghuni terakhir surga. Allah berkata kepadanya, ya, Nabi bercerita kepada sahabatnya, "Maukah engkau saya beri tujuh kali, ya, kekayaan, ya, kalau bukan tujuh kali, lima kali, ya, saya tidak baca ulang tadi, ya. Kekayaan raja-raja yang ada di bumi." Dia menjawab, "Mau." Allah mengatakan, "Saya tambah 10 kali lipat." Iya. Inai raja kiasseng ri kamma-kammaya anne? Brunei, Raja Hassanal Bolkiah. Ka nia' tonjo tau sitangnga ragu, nakana, "Nia' janjo HP ri suruga? Sipa'na HP-a? Iya, nia' janjo oto ri suruga?" Ke rate injo rotona sipa'na, nagasse rotona mungkin oto kajara. Makana nia' tonja anne ri suruga nu kammanne. Iya. Lima kali tambah 10 kali kekayaan raja-raja yang ada di bumi. Itu yang terakhir masuk surga. Angngapa are injo ri tangngaya? Kira-kira angngapa are minjo pertamaya antama ri suruga? Iya. Jadi sallang anne katte suruga mantommo kitekere. Anjo mae punna tu bese-bese, teamaki tipa' dudu mae anjoreng. Punna tu gosip-gosip, teamaki tipa' dudu mae anjoreng. Iya, teamaki. Iya, iya manne katte suruga ni simatai. Manne suruga rodong ni simatai. Tu besere, mae tong niagang besere. Iya, siemu mi katte. Ballasa' maki. Iya, jadi, iya nero suruga nisimatai rodong. Apa yang terjadi? Iya. Hassanal Bolkiah, siapa anjo otona katte? Tena ngasseng katte ngana siapa otona? Punna tena ngasseng, sangkamma ja nakke tena tong kuasseng. Ingka biasa nicini', itu mobilnya ada yang satu puluhan miliar, miliaran. Iya. Di surga tidak ada apa-apanya itu. Orang terakhir masuk surga 15 kali itu. 15 kali. Iya, Masya Allah. Orang yang terakhir masuk surga saja, bahagianya, kekayaannya 15 kali kekayaan raja-raja yang ada di muka bumi. Angngapa sai injo punna golongan awal, irate dudua? Ibu, surga apa yang tertinggi? Iye? Surga apa? Ngapa na dodong? Surga Firdaus. Iya. Kakibue ri Google punna parallu. Bapak-bapak, surga apa paling tinggi? Firdaus. Kalau begitu, kalau kita ikuti ini sarannya pendiri negara, gantungkan cita-citamu setinggi langit. Kalaupun kamu terjatuh, kamu akan terdampar di antara bintang-bintang yang tinggi. Kalau begitu, malam ini, saat ini, kita semua berniat, semoga bisa masuk surga Firdaus. Iya, itu dulu kita niatkan. Iya, kalau keberhasilannya 50%, tingkat 4, tidak apa-apa. Iya. Apa syarat masuk surga Firdaus? Sharih dalam Al-Quran. Bukan kinayah. Ya, Allah berfirman, ya, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad aflahal mu'minun, alladzina hum fi salatihim khashi'un, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun, walladzina hum lizzakati fa'ilun, walladzina hum li furujihim hafidun." Ya, niallakki beberapa, illa ala azwaj, loncat. "Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, walladzina hum ala salawatihim yuhafidun. Ulaika humul warisun." Mereka lah ini yang akan mewarisi. "Alladzina yarithunal firdausa hum fiha khalidun." Mereka inilah yang akan mewarisi surga Firdaus. Jari, iami nakke teki-teki ri ruannanganne, supaya kita mendapatkan surga Firdaus. Iya, iya mendannang. Punna pannia' lento tallu, kan inja tallu. Berarti surga tangngaya tu seng nirasa. Pertama, khusyuk di dalam salatnya. Kalau kita analisa, Allah menjelaskan khusyuk, Allah menggunakan kata fi. Berbeda misalnya orang yang lalai. Iya, Allah menggunakan an. An. Kalau bahasa Arab kan ba'idan an, ya. Ya, jadi berarti orang yang khusyuk itu betul-betul berada di dalam salatnya. Menurut ayat ini, "Alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Orang yang lalai itu an. An itu biasa sambungannya ba'idan an. Tena lalang sambayanna. Allahu Akbar. Kunci motoro'na nu'rangi matu. Pantarai kunci motoro' ka tattutturu. Jari mami napilangngeri. Nia'na marrung nakana motorku nilukka. Iya. Dia tidak berada di dalam salatnya. Iya. Allahu Akbar, ibu-ibu. Nakana, "Kuluppai kumatikang komporoka." Mate. Iya. Jadi pikirannya tidak berada di dalam salatnya. Jadi punna biasa ki sambayang nassulu inja anjo, parallu nibenahi dari sekarang. Karena saya ini calon penghuni surga Firdaus. Nakana tau toaya, antu tu sambayang kamma tonji tu jappai ri tingkasaka. Le'ba'-le'ba' na tassuleki nibajiki seng. Le'ba'-le'ba' na tatteccero nibajiki seng. Jari le'ba'-le'ba' lassulu nibesoki seng. Iya. Kan injo iblis tena tonna mari kodong. Usaha tongi. Iya, usaha tongi. Kan menurut hadis sahih, punna nia' niciniki kammana ikhtilasus syaitan. Curiang setan. Jari injo iblis punna tena nakkulleki nahalangi untu' tena nisambayang, tena naberputus asa. Amminawangi seng. Ia seng anjo nalukka tassike'de'-tassike'de' kehusukanta. Iya. Makanya kalau salat sesuai syariat membantu kehusukan. Misalnya, jasad ini kiblatnya adalah Ka'bah. Mata kita kiblatnya adalah tempat sujud, terpaut di situ. Hati kita terpaut pada Allah dan memperhatikan makna. Ya, makna. Allahu Akbar. Di tempat sujud. Pandangan. Mingka nia' tong tau tena tampa' sujud, lalang naing ri bangkenna. Allahu Akbar. Nacini' ri bangkenna. Punna bura-bura. Nakana ri nyawana, "Kakadi'bung sikuyuang apaenna?" Iya. Terganggu kehusukannya. Iya. Nia' pole manna rung bangkenna ballea nacini' ngaseng. Allahu Akbar. Nakana nyawana, "Inai minjo ballea nalompokang manrung bangkenna?" Iya. Maka terganggu kehusukannya. Kan aina takuna syariah fa hunakal maslahah. Itu kaidah. Wa aina takunal maslahah fa hunaka syariah. Nia' tong tena lari naung, ka lari naiki ri temboka. Allahu Akbar. Nah, jai tau ngicacca ri masigi kan. Iya, terganggu kehusukannya. Apalagi punna nia' tulisanna bajunta, teakinjo ri boko, teakinjo kipake massambayang. Kan la dorara wala dirara. Bisa menzalimi orang lain. Punna terpaksa kipake, makeki jas. Ka nia' tong tau manna baju partai, baju kampanye, napake ngaseng massambayang. Jadi anjo ri boko, Allahu Akbar. Nah, partai jangang-jangang ada dari. Iya, le'ba'pi partai jangang-jangang nampa doa iftitah. Iya. Kenapa orang Indonesia itu minat baca tinggi, tapi daya baca rendah? Nia'na tulisan nabacana, punna bodoja. Mingka punna la'bu, nahapuski. Nakana SMS yareka surat kabar anne. Angngapa napisiapamo nitindi sanjaraung kana berikutnya, berikutnya, berikutnya. Tena la'busu', nahapuski. Kenapa? Memang minat baca tinggi, tapi daya baca rendah. Punna tinggi-tinggi oto, tena kitulisi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Jari injo tau ri bokota sikkiri' ngaseng gara-gara ikatte motorki, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Iya. Kan man dalla ilal khair falahu ajruha. Punna gara-gara ikatte nanrasa tau pahala, ikatte minawang tong anrasa pahala. Punna nia' tau nasau la'lambung, tena nalarro, kassikkiri' turuski, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Iya. Punna moro-moro, nakana benena, "Kukana antu sikkiriki silalonna na, ngapaki moro-moro?" Ingka apa natulisiki ke'nang ri bokona otona? Rupa-rupai. Nia'mo antulisiki, "Lahir di desa, hancur di kota." Iya. Beru-beru nia' carama tassia' ri Malino. Narapiki tanitia. Biasaya antu otoaji nitulisi. Ka matei papang masigi. Matei papang sikola, nampa napadakki. Jari giring ri anggotaku ngerang, "Pareppesi nakubaca rong." Ngapa naheba' kamma napangngalleang kamma papang? Reppesi anjo ngapa natulisi? Nakana, "Mencintai tanpa dicintai adalah seni melukis luka." Iya. Anu kamma anjo paeng natulisi ero' kamma. Napappacinikang. Nakana, "Mencintai tanpa dicintai adalah seni melukis luka." Iya, engka kamma tojeng. Iya. Jadi upayakan kita punya visi misi masuk surga Firdaus. Cara pertama adalah khusyuk di dalam salatnya. Iya. Saya ceramah 8.30 tadi. Dan saya biasanya ceramah itu 1 jam. 1 jam. Berarti sampai 9.30. Iya. Kana-kana kakandaku, anynya'ring attinro natalipong. Akkulle kita sia sinampe. Kukana biasaya punna bangngi Salasa, inakke anne, oh, siap, siap. Langsung mamo kata, siap. Cuma acara maghrib isya dan dialog maghrib isya di Panciro. Iya. Nakana kirasai, kuna ikatte punna daeng angkana nirasai. Itu Nabi Muhammad kan dikasih perintah salat 50 marrat, 50 kali. Battu naung nakana seniorna, iya, Nabi Musa, "Jai dudi, moterekko nai'." Kembali. Berarti Nabi juga taat kepada seniornya. Iya, jadi tena tu na tantareja sikang pramuka ka taat kepada seniornya. Nabi juga. Kembali naik. Turun lagi, masih banyak, kembali lagi naik. Jadi saya aplikasikan gitu. Iya, saya juga taat kepada senior saya. Siap, insya Allah. Jadi katte andika, jangan terlalu banyak membantah. Iya, harus ada ketaatan selama itu kebaikan. Iya, ketaatan kepada orang tua selama tidak mengarah kepada kesyirikan. Ada takyidnya, tetap ada takyidnya. Orang tua taat, kecuali mengarah kepada kesyirikan, itu sudah ditakyid atau ditakhsis. Iya. Yang apa sai karo-karoa, starka, ketua PCM, nakana minaung ri otota. Iya, kuantaraki mae ri balla'na. Kuantar. Iya. Ya, tidak apa-apa. Ya, tidak apa-apa. Ya. Akhirnya, alhamdulillah, jam 8 lewat 5, saya sudah ada di depan puskesmas. Iya. Nampa natumpu tena katte kungerang anggota ngerang oto. Iya. Tapi saya harus tepat waktu juga karena istri saya menunggu di lapangan bulu tangkis. Iya, jam 10. Jadi saya ceramah sampai 9.30. Karena saya keluar karena amanah, kembali karena amanah. Iya. Keluar untuk ummah, kembali untuk ummi. Iya. Jadi antara amanah dengan amanah, antara ummah dengan ummi harus seimbang. Itulah wasatiyah. Wasatiyah itu tawazun. Tawazun baina dunya wal akhirah. Tawazun baina, ya, seimbang antara al-maslahah al-ijtimaiyah dengan al-maslahah fardiyah. Itulah moderat, seimbang. Ya, seimbang. Saya kembali. Maaf, tidak dalam ini karena masih ada yang kedua, walladzina hum anil lagwi mu'ridun, yaitu orang-orang yang menjaga dirinya dari perkataan dan perbuatan yang sia-sia. Ya. Jadi, mauki masuk surga Firdaus, hindari nih perbuatan dan perkataan sia-sia. Punna lentonne, ingka janganji kabajikanta, antamaki ri suruga. Ingka tea surga Firdaus. Mungkin nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5. Kenapa kata mungkin? Karena hanya Allah yang mengetahuinya. Iya, seperti itu. Kereanya nikana perkataan sia-sia. Sia-sia itu tena nangngerang dosa, tena to nangngerang pahala. Kira-kira kammai boto-botoang. Ka boto-botoanga tena dosanna. Tena kunikana dosa taua. Ingka tena tonja pahalana. Ini langsareki pahala na boto-botoang jaki. Iya. Berarti bisa qaulal lagwi. Ingka nia' tu boto-botoang dosai. Ka besereki. Ngapa na'besere'? Ka pertanyaanna mara'-maraeng, nakana, "Apa kau?" Juku' kalotoro' ta'miang menteng. Nakana tu nikuta'nang, "Ngapa namara'-maraeng kamma antu boto-botoang?" Nakana, "Tena nuassengi?" Nakana, "Tena." Nakana, "Seng, tolo." Ya, jari make pangngompo. Napakkanai tau tolo. Itulah yang memancing, yang satu juga bertanya, napakkanai tolo. Nukana tena ngaseng boto-botoang, "Apa kau?" Tu tiananga muncu. Nakana, "Ngapa namara'-maraengang ampa boto-botoang?" Nakana, "Tena nuassengi?" Nakana, "Tena." Nakana, "Cere' tolo." Jari ruanjangi boto-botoang, ruanjang tongi jari tu tolo. Ka le'ba'-le'basaki tolo. Anjang tommi anjo siado-adoi. Paranne tolo. Ingka tena tona larro ri pakkana. Tolo. Iya. Itu al-lagwu. Lagu. Lagu memang ada ikhtilaf. Ada yang mengatakan semua haram. Ada yang mengatakan ada yang haram kalau dia memancing, mengajak pada syirik, zina, nafsu. Ada yang ibaha kalau dia mengajak pada kebaikan, misalnya nasyid. Akhlak adalah bunga diri. Manusia tanpa akhlak adalah, ya, bagaikan taman tak berbunga. Ya, berarti pelajaran. Termasuk lagu Makassar itu saya lihat banyak pelajaran. Contoh, Ka'de'ji narua lino kakubalukangi sibe're, nakupaballi ri ati tamamminraya. Jadi orang bisa mengambil pelajaran dari lagu itu. Mungkin tena kesempatan nappilajara ri sikolaya, jangi nganne. Orang yang istiqomah, ati tamamminraya, di mata orang tua, sanganggaraki sibatu lino. Itu orang istiqomah. Kene to tau mudah berubah. Anne alloa nakana A, acciniki doe' eja nakana B. Riolo pemilu, siri' napacce. Sallo-sallo, sibi' napacce. Sallo-sallo poeng, pacce punna sibi'. Iya, iya. Jadi iya, iya, perubahan. Siri' napacce, sallo-sallo, sibi' napacce. Sallo-sallo, pacce punna sibi'. Ruambi. Iya, berarti. Nampa anne sasaran tembatta surga Firdaus. Jadi itu yang mau surga Firdaus ketika pemilihan tena mantomo natayang serangan pajar, tenamo, tenamo. Keroki anne surga Firdaus. Jangan kita tertipu dengan indahnya dunia yang sama rapuhnya dengan mimpi. Mateki tena tong. Serapu mimpi, anynya'ringki tena tommi. Nia' tau nasassala kale nanynya'ring, nakana sipa'na supaya bermimpia. Padahal anjo sipa'na sangat rapuh. Iya. Jadi dihindari. Iya, dihindari. Nakke punna kelong katte kupasamang tau, nasyidmo, lagu daerah. Bulaeng kananna, jamarru panggaukanna, bajiki ri lino, kanangi bone suruga. Masya Allah. A'gilingi taua nangai bicara bajika. Iya, bicara la'birika. Kanikana bajiki ri lino, kanangi bone suruga. Mingka punna anak muda nanasyid lagu daerah, langsung marrang anak mudaya nakana, "Bungkus, canggoreng kapang." Ianjo nangai punna battuna nai' ammarranna, nakana, "Ianne pore kammanya." Nitaeng sambunna, tena sambunna. Mani toa ternyata tungonjo kabala' solara. Tuni kontari sitoro. Iya, jadi ini. Syarat ketiga masuk surga Firdaus adalah zakat. Walladzina hum lizzakati fa'ilun. Iya. Jadi fa'il. Fa'il itu kan fi'il kata kerja. Fa'il pelaku yang mengerjakan. Iya, yang mengerjakan. Jadi punna eroki antama ri suruga Firdaus, perhatikan sakkatta. Panritata riolo berhasilmi mewajibkan zakat fitri. Ngapa nakamma riolo tenapa najatu kalumanynyang kodong? Pacce tallasaka. Sukkara' inji narasa injo nisabna zakat hartaya. Ingka keberhasilanna panritata riolo, punna nia' tau nikana tu tena nisakka'na, eroki mate. Iya, tu tena nasakka'na, eroki mate. Berarti ulama kita dulu berhasil menanamkan zakat fitrah. Tu tena nipittara'na, oh, karaeng. Larre udah dengan tau tena pittara'na. Iya, karena itulah yang diperjuangkan ulama kita dulu karena kondisinya. Ingka ri kamma-kammayanne, pila sunggu mimpuanna taua. Pila singara'mi tallasa'na. Maka ulama sekarang harus berjuang untuk itu. Iya. Saya ingatkan bagian dari perjuangan para asatid, punna eroki antama ri surga Firdaus, kipasuluki sakkatta. Punna pemerintah Gowa ya sudah kerjasama dengan Baznas. Alhamdulillah. Berarti pemerintah Gowa dengan Baznas Gowa menginginkan kita semua masuk surga Firdaus. Tena nimoro-moro kana ngapa seng pemerintah siagang Baznas napurung seng gajia. Iya. Nikollaiki antama surga Firdaus. Sukkurutta punna kammanne. Iya. Pamarenta siagang Baznas. Iya. Yang keempat, walladzina hum li furujihim hafidun. Syarat masuk surga Firdaus adalah orang yang menjaga farjinya. orang yang menjaga kemaluannya. إلا على أزواجهم, kecuali kepada istrinya. Iya. Iaminjo nania' AIDS. Apa injo AIDS? Nakana riolo nia' penceramah ri Takalar, nakana injo beng AIDS, kepanjangannya anunya itu digunakan sembarang. Iya. Karena kan Al-Qur'anga, إلا على أزواجهم. Jadi hanya kepada pasangan. Iya, hanya. Punna pantaranna injo, iaminjo supaya kulle penyakit AIDS, tulisanna AIDS. Iya, nia' penceramah riolo nakana, anjo benna AIDS karena anunya itu digunakan sembarang. Ah, maka kepanjangannya menjadi AIDS. Iya. Jadi, dijaga farji. Iya, dijaga. Aurat ditutup. Iya, aurat ditutup. Kalau mau surga paling tinggi. Yang kelima, والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون, yaitu orang-orang yang menjaga amanah dan janji. Ulama mengkaji, kenapa Allah menyandingkan amanah dengan janji? Ternyata banyak orang untuk mendapatkan amanah, dia berjanji dulu. Iya. Nakana punna ammempoa kusareki sirtu. Ammempoi, tena battu. Mani singara'. Kemaemi anjo sirtua? Nakana antu sirtua rua kepanjanganna. Anjo sirtu kulle kepanjanganna pasir batu, anjo sirtu kulle tongi siri'-siriki battu. Iya. Jadi punna nianjanjiki sirtu, parallu nikuta'nang baji'-baji'. Sirtu apa nikimaksud? Iya. Kene mantong kate tau untuk mendapatkan amanah, assumanga' mantongi janji, assumangaki. Nakana punna terpilih apa? Kubangungangki anrinni jambatang. Nakana masyarakat, katena binanga anrinni, pa nakana binanga apa kubangungangki. Anre sumanga'na kan. Tiapi jambatang ero' nabangung, binanga seng ero' nabangung. Iya. Sumanga' dulu. Iya, tidak begitu saja Allah menyandingkan amanah dengan janji. Iya, banyak orang berjanji untuk mendapatkan amanah. Dapat amanah, lupa janjinya. Kamma tonjo macai ayat kursi. Iya. Jai tongi caleg untuk mendapatkan kursi, rajin membaca ayat kursi. Setelah dapat kursinya, lupa ayatnya. Iya. Kursi namami. Nakanyamang. Iya. Terakhir, والذين هم على صلواتهم يحافظون, yaitu orang-orang yang menjaga salatnya. Iya. Ini banyak sekali tafsirannya. Ya, tafsiran ini tidak saling menyalahkan, tapi melengkapi. Ada yang mengatakan salat duhur itu dijaga sampai asar. Ya, benar juga dalam satu sisi. Salat asar dijaga sampai maghrib. Sehingga betul-betul salat kita ini menjaga kita dari fahsya'i wal munkar. Iya. Tentu masih banyak tafsiran-tafsiran yang lain, dan saya kira tafsiran itu bisa saling melengkapi, bisa saling, ya, melengkapi satu sama lain. أولئك هم الوارثون. Mereka itulah yang akan mewarisi. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Mereka itulah yang akan mewarisi surga Firdaus dan mereka akan kekal di dalam. Iya. Saya kira demikian ceramah saya malam ini. Saya mentakziahkan keluarga yang ditinggalkan, orang tua kita, Bapak Drs., ya, Abdul Rifai, ya, Hasan, pendidik, kepala sekolah, punya amal jariah yang luar biasa. Dan itu akan berketerusan sampai akhirat. Attunna ngajara' pahala, naamalkang injo tu niajaraka pahala miseng, napangngajarrangi tu le'baka niajara' pahala miseng, seterusna naung angngajara' sa'genna kiama'. Beliau punya modal. Dasi na dasi. Semoga Allah menerima amal kebaikan beliau. Syukran jazilan ala husni ihtimamikum. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Nasrum minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.